Nuam hang hi in ah, hiah Sia Cin Bawi pen bang hangin ah Sia ci hiam cih leh amah pen Topa thupha tawh Hillsong ah ei mi sung panin ah Sia David Kim na kihel mate, tua khit tak ciangin ah amah na kihel kha in ah music sia, la sia hi in, hong tonpih om a hong lak leh zong a la sia hi cih na tel le uh cin maw. Hi in, ci ni in ah tun siapa le eite laizang a na hong sem ding Kha Siangtho i muakna in ah i vekpi in ah khut bengsa in ah muak khawm ni. Lungdam, lungdam. Lungdam ei, Topa'n thupha pia hen. နေကောင်းလား။ ကောင်းပါတယ်နော်။ အကျွန်တော် ဒီတစ်ခါ Kawlpau a thu gen ding kisa kha. Hong maisak vo. Hun thumna cidam ludam takin hong musak i biak Pasian tung lungdam ko hang. No tawh kithuah khop nuam zungzung mai ei. Topa'n thupha hong pia hen la, kei a dingin a ni nga thu ka gen zomna. Ni nga, mawte. Ni nga thugen, oh. Hi mai, ni nga thugen zom hi ta in ah, ka aw zong lenmual a kia dekdek ta in. Hong kiat khak leh nong maisak ding uh zong hong ngen nuam ing ei. In ah, sanggampa Cin Bawi, sorry, Cin. Lungdam. In ah, sanggampa Cin Bawi in nitak ciang la hong saksak ding in ah, a lawm dingte a man tam, tua la pen hong sau tam thei lo. A lawm dingte a man le a rap khawng zong om ding hi ei maw, nitak ciang a pen hong nasia mahmah ding hi ei. Ci khat zong gen nuam ing ei. Na dam uh hiam? Zotang bang na dam uh hiam? Dam maw? Na kiang ua tek na len un la. Ei, thawh hun ta ei, na kici pak dih vo ei. No tawh kithuah khop nuam in ah, na pawlpi uh Topa'n hong ompih ka sa a, Topa'n hong kalsuanpih toto hen la. Siate khawng zong, gam thumna khawng zong hong lensan uh ciang zong Topa'n ah a hoih zaw semsem, a manpha zaw semsem ding sia zong hong piak thuahthuah lai hen maw. In hampha hong sa ing ei, na vek un ah sia nei khawm tektek ding in ah hampha kong sa a, a ziau, a miziau tuam tek in ah. Ahi hang tua a miziau a tuamna pen a kithuah khop theihna lian un ah ka mu a. Nupa khawng zong kizen tuak lo leng nasep kituh thei ding cih bang a, kei ka zi kizen ahih ciang kei lum hithiat lel ci dan pian maw. En, tua dan a, en ah, amah kipuah khawng uk ahih ciang, kei uk lo ka hih ciang kei kipuahsak hithiat in, kei tu hithiat lel ci bang. Tua dan a, Sia Mungpi pen hong ci vanvan ding in ah, tua ci ni, tua ci ni, hong ci ding in, Sia Thang Ta in, ai ve maw, hong ci diatdiat ding in ah, tu pen hong ci ding in ah, a zi pau bang khat veve hong zui kha ding in ah, in ah, tua ci lai, a tua cih ciang a, khat pen lawp mahmah khat hi hiathiat a kiang ah, Siapa Lian Bawi in, hi sang e, na ci kei ding in ah. Hoih, hoih mah ding ahi a ci ne, na, a tua, na, hampha hong sa ing ei, na vek un ah maw, na. Lamakai worship team te om lo ciang zong la palem in zong amah khomkhom a cih theih ding ahih ciang, vik zo mahmah lel ding ahih ciang. Dena sanggam nun siam takin hong sa hiathiat in a palem bang hi leh bel hi ciang dong a ci to ta ding hi ta in a. Hih teng kithuah mawk bel Topa'n hong ompih theih loh hi, hong ompih loh theih loh hi maw. In a hampha, hampha hong sa mahmah hi. Maw. In a. Tua dan, mizia tuamtuam a kithuah khawm thei lian ding nei na hih manun ah lungdam, lungdam ung lungdampih hi ngei. Noptuak ei no kiang pen khat lah tui bangin hong nem diandian in cin, pawlkhat lah suangtang hong bang thei zel in cin. Tua pen a kisam hi maw ka ve nuntakna. Khatvei ka thugenna, pate ni a ka thugenna na ngaihkhak uh leh ka YouTube ah zong koih ing in ah, pate pen Pasian in ah hong bawlzia pen zahtakhuai mahmah dingin ahi hang lah a ithuai mahmah ding hong bawl se maw. In ah galhang, galhangte pen kizahtak zong kilau phial, ahi hang lah kipakta mahmah lah, kimaingal velval thei lo. Tua dan deuh khat a pate pen tate muhna, Pasian i zahtakhuaina lampang le zahtakhuai mahmah napi a ithuai mahmahna. Pasian pen maitai theih in ah maingal theih loh hi Pasian pen maw. Bang hiam cih leh amah siangtho lua, thupi lua ahih ciang kimaitai thei in ah kimaingal thei lo e. Tua dan ah i pate pen Pasian zahtakhuaina khong lakkhia linlen ding in ah, tua zawh ciang lah a itna tawh a kidimna khong zong langlak thei ding Topa in ah hong bawlsak in ah, no na sia teng uh ka et khop ciang tua a zia teng pen kibulh kimam uh ka hih man tua pen na thupha ngahna uh khat in ah tua teng ei. In ah hong lungdampih mahmah ing. Tuni i Lai Siangtho sut ding pen Marka a lian 4 hi in cin, Marku a lian 4, Marka a lian 4, 13 panin ah 20 zo sut ding i hi a, Marka a lian 4na ah Topa Jesu in ah khaici vawhpa thu na gen in ah, khatna pan na gen suk in ah 13 pan 20na ah tua khaici vawhpa tangthu Topan na hilhcian leuleu in tua Topa Jesu hilhcianna bulphuh in ah, khaici vawhpa tangthu en in, sitna, Pasian in hong sitna nam nih cih thulu zangin a thu gen ding hi a ngei maw. Tua ma in ah ka aw ka warm up na la hi, heu thiauthiau pian ta ahih ciangin ah ka aw a engine a start na la hi pian khat in ah zani a i thugen hong etpih kik pak ning in maw. Zani a i thugen ngaihsun khawm kik pak ni in ah tua zawh ciangin ah hih i thulu pen ah lut ding hi a ngei. Tua ma thu hong ngen pak ning mate, huhna ngen ni. Nuam ung ei, Topa aw, nangmah in ah cidamin nipi khat sung hong kem na hih man lungdam kong ko uh hi. Na kammal hong phen ding hita ka hih manun na Kha Siangtho tawh hong telsiamsak inla, ka kisapna bang tek un ah hong hopih in. Hehnep kul teng hehnem in, thapiak kulte thangpia in, tai a kul teng tai inla, ahi zongin bangbang ahi zongin ah dai kei inla, hong pau pelmawh in ci-in ah kong thum uh hi. Ko kong it sangun hong it zaw tawntung na hih man lungdam kong ko uh a, tu-in zong nong itna vangtang kote lakah hong buasuk in Topa aw. Kong muak uh hi. Kong kisam uh a, kong ngai uh hi. Kong kisam pha uh hi. Topa Jesu min in kong en in kong thum hi. Amen. Den ciang khomun zong ne ding i hi a, tua ka mangngilh khak le siate in ah nong remind ding uh, sermon paisuak ki-apna khong samin khomun mangngilh kha cih hong om khak loh nadingin ah maw, tua siate in ah nong phawksak kik ding uh ngen ing in ah. Bang hang Sia Kham Khual in ah mi a mai a samkhia in ah, i lutung khong khutung a lo a thu ngetsak lo a le na cih uh leh, ken zong nidang tua na zang in ah, tun a zang nawn lo cih hi lo. Khangnote dong leu cin ka khan ah, nitak bang nai 12 le lang dongdong khong hong tut sung uh bang zong pen pawlkhat bang thu na na ngetsak kai ve, khut ngah khong zong, ko siate khong zong khut ngah in ah thu kingetsak in ah. Ahi zongin tua pen tulai ka zat pakpak nawn lohna pen kisam ka sak mahmah lohna buangah Zomite in pen kem khong bek a piangthak theih kisa, cialpi khong bek a piangthak theih kisa in, a mai-ah i va paikhiat sese kei le Pasian hong lawng thei lo kisa in ah. Tua zong a sia khin hi lo napi in, tua bangin i ultungsak luat ciang, i omna mun, i nasepna munah, i khan sungah Pasian in hong lawng thei lo, hong khoih thei lo, na lamdang sem thei lo sakna pen liansa lua ka hih man, a break, a mandan a kineih ka hi ve. Tua ahih man i khut lik bek tawh zong Topa in hong lawng thei hi. I nasepna munah zong Topa sam leng, Topa in hong lawng thei hi. Na sem kawm, sermon na ngaih kawm un zong Topa kiang ki-ap le uh cin, tua munah zong Topa in cinate zong hong damsak thei hi. Peter sungnu tuipi kiangah na lamdang nga tampi a kimatsak khit ciang inn sungah a sungnu kiangah na a va sem Topa Jesu hi maw, Peter sungnute in ah ci-in ah tua lampang na lungsim uh ah hong ultung kik leh cih i deihna tawh, sia dang hong pai ciang ki-apna hong neihpih zuazua bang un ah hong hihpih lo hi ing in ah, a hih thei lo bangin bel hong tuat kei un maw. In ah a kisap a ka sungah hong suah leh bel ken zong vik lel ding ing e. In ah nung sawn puk kei leh ut keng a cin a mu leh zong thatang tawh zong hong sawn puk zo ding hi ing maw. Tua lam bel lungkham lo bilbel hi ing. A nungah a man dingte na kithawi peuh le uh cin ci khat maw. Kei khatvei tuk kha in ah hong manten gik hong sa pha mahmah uh e. Tua nau hong man khat in ah ngal khuahang na mawng ci in ah, a man gik hong na sa lua in ah, zoi ngiau kai ciang a in ah, ko pawl zoi le uh gik dep ka hi uh maw. In ah Cin Bawi bel khut lang khat tawh tax. Kinuisak phot hi a ngei, den ciang serious vang lak leh a machine gun tawh kikap ding hi ta i ciang a, a rifle mah tawh. Zani a i gen Topa Jesu, Khristian i Pasian in ah hong hehpihna tawh i hihna tan bek a hong sang hi lo in ah, hong nusia lo. Tua dongah hong nusia leh hehpihna lang bek hi ding a, i hihna bang bekin hong nusia lo in ah hong puah toto, hong puah toto hi. Maw, ci, tua hong puah totohna zong i gamtatna hang hi lo a, a hehpihna mah hi ci-in ah zan in ah Titu pansan in ah le Rom a lian 8 pansan in ah i en a. Tua ci a zan a, a Greek pau tawh hong sutpih ding ka cih hi in ah, ahi zongin ah hun hong sawt ding lauta ka hih ciang kong etpih lo. Siam Lian tawh bang ko a Greek pau tawh slide a bawl kei hi in ah zan a. Tua Rom a lian 8na a zan ni a i simna mun ah Kha Siangtho na kimakaihsak uh leh nuntakna na nei ding uh hi a cihna mun ah, a kammal zat pen nuntakna kicihna mun ah zoe zang e. Biology kici pen e, tua tak ang lak in ah zoe. Biology kici pen, laisimten khangnoten thei ding maw, sang in ah biology cih pen Greek pau bios pan a kila hi in, leitung taksa nuntakna genna. Ahi hang a tawntung nuntakna a gen uh ciang zoe cih zang uh ahi ve Greek ten. Sawltak Paul in Kha Siangtho na kimakaihsak uh leh tawntung nuntakna tu mahmah in zong ciam ni uh teh ci mawk e. Tua vantung na tun ciang bek uh hi lo in ah, a tun zong tawntung nuntakna pen, tua tawntung nopna pen tun zong a ngah thei hi uh teh ci mawk ahi ve. A langkhat leuleu a tua a tunga Thanatos kici pen, na leitung taksa deihna uh na ki-uksak uh leh lah, tawntung sihna, hell na tung ding bek uh hi lo in ah, a tun leitungah zong hell a tuan toto ta hi uh teh ci mawk ahi ve Sawltak Paul in. Tua ahih man zan ni tak a Pasian hehpihna in ah i hihna bang hong sangin a Kha Siangtho hong pia in ah, Kha Siangtho in ah tawntung nuntakna i sungah hong omsak hi ciang, tua in hong puah toto, hong puah toto i cih pen maw, gul lip banga i mawhnate kia toto in ah Topa nuntakna hong dim toto. Korin nihna, Korin khak nihna a lian 5 a neu 17na ah, mi khatpeuh Khrih sungah a om leh mi thak suak a, a lui bei-in a thak hong om hi cih pen lehdan ding a man zaw deuh ding pen, a lui beibei ta a, a thak hong om om ta hi a ci ahi ve. Khatvei tu a 36% kikhiak in ah siangtho, mawh nei nawn lo cih hi lo in ah, mawhna in nusia sia ta, Pasian kiang pan hong pai nuntakna in amah zong dimdim ta cih lam gen maw Sawltak Paul in. Tua ahih man piangthak takpi na hi a, Pasian hehpihna sang takpi na hi leh a hehpihna in hong puah toto ding ahi ve. Puah lo ci om lo. Singlamteh tungah Jesu khut taklam a kikhaipa nangawn, singlamteh a kikhai kawm a piangthak hi napi in a nuntakna kikhel man ahi ve. Limtak na sim uh leh a cil a Topa a koko pen Jesu Honpa hih lam hong theih ciang a lawmpa tai phei tai. A kampau zat kikhek man ahi ve. A den ciang uang gen leng, a set kan nga khit ciang a vantung pai ding pa nangawn Jesu a muh pan set kan khat sungah zong a nuntakna kikhek man veve. Singlamteh tungah a taklama kikhaipa zong puah man ahi a Topan. A lungsim lai a kampau khel man e. Tua ahih man nang na pianthak tawh vantung kikal a Topan hong khel man kei leh bel kiseldah vet mai ni. Na kipuahpha inla, na kivelcian inla, kei koi lai a man lo ka hiam Topa ci-in ah na kivelpha dingin ah maw. Peter in ah, Topa aw, kei hong sit inla, ka sungah siat theihna a om leh hong hilh in, ka kihei ding hi, tawntung lampi hong kha in a cih bangin ah a kisit thei dingin Topan thupha hong pia hen. Hih bangin ah thu ka gen ciangin ah mi pawlkhat in ah, Topa Jesu in mihoihte sam dinga hong pai hi keng, cinate sam dinga hong pai, siavuan hing ci hi lo hiam, hong ci-in ah ken man lua kong sel nading om kei. Topa Jesu cinate sam dinga hong pai hi. Cinate bekin siavuan kisam Topa Jesu in ci hi ci a ken. Tua ciang hong thukimpih ing. Ahi zongin ah na natna tawh Jesu na zuat ciang hong damsak lo ahih leh siavuan hoih lo ding hi-in zuat tak lo hi a ci ka hi ve. Ahi zongin ah Lai Siangtho ah Jesu pen siavuan hoih penpen hi a, i mawhna tawh amah i zuat ciang i mawhna natna hong damsak ahi ve man. Tua ahih man cina na hi a, siavuan Jesu na zuat a hong damsak kei leh na si khan na khel kul cihna e. Hong damsak lo siavuan i zat nading om lopi a. Ahi hang Lai Siangtho ah Jesu amah kiang a zuan peuhpeuh dam uh ahi ve. Tua ahih man kei siavuan ka hi a, cinate sam dinga hong pai i cih khawng paulap a i ut bangbang a i om leh, Topa Jesu in kei gennop tua hi kei. Kei gennop pen kei kiang hong pai lecin siahdongpa sum deih mahmah pa nangawn sum ip lah nawn lo a hawmkhiasak pa hi ing hong ci ding e maw. Kizuakte nangawn kei kiang hong pai ciang a kizuak khawlin a nuntakna uh kikhel hi. Nung in ah camp ah khangno khat in ah ei mite kiang thu a kigen ciang a gina lote vive, a pianthakna khawng kigen in ah, a mihoihte pianthak kisam lo hiam cih pian khat hong gen mai ve. Khangnote khat in ah hong dot dan lian bel thei nawn kei ing in ah. Ahi hang tua tawh kisai in ah khat le nih hong gen nuam pak ing in ah maw. Thugen a kipan nai lo i hi aw. A uten zun na tha unla, a uten na lusu lai unla, kei thugen a kipan nai lo hi ngei. Nipi ni sun buang pen ciah pah dingin na kilamen kei leu cin. Inn ah an huan kul lo hi lai ai ciang maw, siapaten an hong lui ding hi lai ai ciang. Tutphah bang om henla, tukawm in ah nai 5 khawng hong gen hiathiat leng a ut pian hi ing in ah. Ka ciamnuih hi ei maw. Tua khangno pan tua hong dot ciangin ah, ka lungsim ah hong suak nih le thum nu le pate kiang zong hawm nuam ing in ah. Khatna, Pasian na muh taktak leh mihoih na kisakna hong kiam ding ahi ve. Sia Zem Pau Pu, Pa Pau, ken Pa Pau ci-in ah maikhang pai ding maw. Sia Zem Pau Pu pen amah a neu pan a mi citak, mihoih ngiat, sikan nei ngiat ahih ciang a, hong pianthak ciang a, a khuate Pangzawlte in ah, amau ka sungte pau lam zang ahih ciang, Teizang pau zang ahih ciang a, amah a khuate in, Pau Pu piangsak sei lai maw ci ei ve. Ena. Pau Pu piangsak sei lai hiam? Maw. Amah mihoih luai ciang a piangthak thei lai hiam ci. Ahi hang Pa Pau Pu in a teci panna khat ah, min ka khaw nupite un mihoih bangin hong muh hang Pasian in kei hong puah nading mu veve ci. Bang hang, bang zahta in leitung muhna ah mihoih pen na kici zong a Topa'n hong puah nading mu veve ding ahi ve. Ei pen khat veve a nawngkai pen Pasian tehna pen Topa Jesu hi in ah, ei midang tawh i kiteh man a ei cing kisa hi. Kum khat a nih vei khawng kikhawmte khawng tawh kiteh in kikhawm hat kisa lua. Sani ni kikhopna na pai leh thupi kisa lua. Min nisim a nai 2 khawng a inn uah thu ngen. Nang Sani ni nai 2 khawng thu na va ngen leh a pai zo lote a bangci lawmlawm uh a le. Zomi sung pen ka nuih hong zasak mahmah khat pen, ko lamah Raza kici om in ah, Raza na thei uh hia? Dum muam, tua khawng na theih loh ding uh ahi ve. Bang hang na thei nai vua le? He, ci mawk, India kibawl hi lo maw, Kawlgam ahi lo. Tua khawng no na thei sese. Raza muamten khaini muamte kih se ve ko lamah pen. Nitak lam bek zu dawnten zing zu dawnte hawm thawh. I kitehpih ding pen Topa Jesu hi inah, ei khat le khat kiteh mawk i cianga cing a kisate la cing kisa mahmah mah. Tua ciamnuih a ka gen theih zel unaute, mi buan mi that gawp un a unau a sum khawng tampi mi a guksak un a, a yang ni khat a upa hong si. A naupan a upa vui ding a zong le sia kuamah mu lo, bang hang hiam cih leh a kivui cianga mi siangtho cih ding cih hi mawk ahi cianga, a upa la gilo a taden teng a suak pen aman mi siangtho cih ding sia zong mawk. Tawptawpna, America hi in, hih pen sia Kawl ngian nei khat ci leuleu pong mawk. Sia ngian nei mahmah khat in a, ken vui ning ei ci. Million 1 hong pia uh ci. A naupa zong hau lel ahih ciang pia pah. Vui ta. Hiah ka mai-ah misi pen ginat loh cih takah gina lo. Lianpite khua, ka nute khuate bang hileh ginat loh cih tak bek hi lo. Ginat loh tung le nuai-ah gina lo ci liang ding ahi maw. Na ginat loh law zawzen a ci ding ahi. Inah hih pa pen mi buan, mi gina lo tawp khong hi. Ahi zongin a naupa tawh teh dingin mi siangtho hi. Ci se maw. Inah a naupa tawh teh ahih ciang mi siangtho suah veve. Ei zong pen ei sang them gina zaw deuhte khong tawh kiteh i cianga, na nuih nading uh khat hong gen lai leng ka aw zong man kik dek ta hi. Kuate hiam cih leh lungdam Topa. Inah ka aw zong hong man to kik dek ta inah. Ka neu lai uh laitan, neu cik hi lai. Ka lawmpa tawh lai kia kai ve vaw. Ka lawmpa pen amah siamah nun lai phina lai hong hawmkhiat cianga aman ama vola a mat pen 10 muh ding lakah 10 pen a ong ding hi inah, 10 lakah aman giat mu. Hong tu phei, kap nuam, kun ngeungau. Ken kei a ka volak ciang ka lai enin amah hong nui seusau maw. A lung hong nuam lua kei, a dahna teng bei. Bang hang hiam cih leh ken mat guk bek mu ka hih cianga. In, ahi hang amah zong a kia veve hi inah. Ahi hang a kia pen tawm zaw hi ciang amah lungdam hi se ve. Inah, ahi hang a la ka nih tuak uh la a ong lo tuaktuak, kei mat a niam zawt man bek a maw. Tua, ei pen Topa muhna ah, Zomi sung pen a piangthak lo tuaktuak khong kihawm thawh thei hi ve ang aw. A nuihzak huai mahmah pen maw. Pawlkhat bang a taktak a na pianthak kei leh maw dawimangpa nong ze-et lo. Nang dawimangpa hi khin na hih cianga, nang taksa, nang le nang hi in a kize-et dawimangpa peuh khong ngawh thei maw en. Dawimangpan a ze-et pen a piangthakte bek hi in, a piangthak lote bel dawimangpa hi khin lel hi cianga ei le ei a kize-et hi lel hi ve. Inah, piangthak lo pipi khong nungtolh khong kici pong mawk uh e. Zomi sungah pen piangthak lo nungtolh ka theih tam peuhmah ei. Khua khat bangah a milip sang a piangthak tamzaw hi se, a khuabup uh, a khuabup mi sang, a khuabup, a khua sungah piangthak tamzaw. Nawngkai mahmah piangthak mun lua uh ahih ciangah maw. Tua America zong khangno khat nasep ngah thei mahmah lo. Ni khat nasep siau dinga pai, mah zong va pai. Ganhing kepna zu ahi inah. Banga ka sep ding ci-in. Na sep ding pen na ut takpi ding hiam ci. Ut mah ning, nasep dang nei keng. Na sep ding pen ka zawngkuhpi neih pen uh si inah mipi in la nuam a muh nop pen tua hi inah. Tua pen si mawk ahih ciangah tua om nawn kei leh ka ganhing kepna uh a kuamah hong pai nawn lo ding hi. Tua ahih manin ka hih uh pen tua zawngkuhpi tawh kibang ding lian puan ka bawl uh inah. Tua silh ding ci-inah, tua zawng banga om ding ci. Nasep nei lo ahih ciang a san kul mawk e. Tun zong ei kitamzin lua ahih ciang nidang 2000 ngahte zong 1500 cih bang za kai ve maw. Tua dan amau zong nasep haksa sa lua uh ahih ciang amah zong zawng puan hong silh ta. Kem lutte na kitheisak lo se daun maw. Kong gen khit ahi hang. Na kiang uate kiang. Tuang ci ding hi. Tua, na. Tua a zawngkuhpi dan amah zong hong om inah. Hu, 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 khawng ci ha ha kei e. Tua pen mi in zong paktai nahtang khawng a lot ciang man na la inah na ne kei. Tua pen mi in khut bengin a mi pahtak teng a man zong nuamsa lua. Nuamsa lua a diangdiang leh diang khe kha in humpinelkai kua va tung kha. A humpinelkai in, "Aw," na cih ciang a lukhu lakhia in, "Help, help, hong hon un," ci a kiko. Tua a kiko le a humpinelkai in zong kinawh takah a lukhu lakhia in ah, "Dai oh, na daih kei le i nia in a sepsup lawh ding hi," ci. A humpinelkai zong a kineih na na hi maw. Ei pen a kineih khem tuaktuak khawng kihawm thawh dep zel hi ve ang aw. Piangthak lo tuaktuak khawng kivei lua. Tua thugen ngai thei lecin ci in ah. Facebook ah bang pen Lai Siangtho mun bang post mun pha mahmah hi na. Khat veivei khawng a nuai-ah hehpihna tawh tua pen hong zui ta in khawng va cih kiau ut huai zezen. Mi teng muh ding bangah Lai Siangtho post in en la zui tuan lo maw. Ina, hehpihna tawh Topa tawh kalsuan khawm lo tuaktuak khawng kihawm thawhthawh se pen tawpsan ni na. Topa a nei taktakte mah in mi hong vei le khamangthang man uh e maw. Zong va zong uh e. Ei a nei takpi lo teng kivei tuah pen i voi kiselsel i kitottot teng. Tua khat zong na nuih nading un ah kong gen pak hi, na nuih uh a zak kei le lang maisak maw. Kei ciamnuih bawl theih tua ciang khawng hi. Phai-ah Imphal pawlpi camp in ah ka om lai in ah, Lamka, India phai khuapi a khangnote in ah i siapan ciamnuih a bawl sang tua pen na nuih nading vua ka gen hi a cih ciang i nuih zazaw ci seu ahi. Kei zong ciamnuih bawl siam leng bel nuam mah ding hi ven. Ahi hang phamawh kei maw, Pasian kammal sut tangtang lel ni mate. Piahtana masi bu naw. Ina, hehpihna tawh na Lai Siangtho nung phen uh dia. Topan a hehpihna tawh a san mite a hehpihna mah tawh puah hamtang hi cih pen na lungsim ah hong na koihsak unla. Na gamtatna na behlap sawm leh Jesu kicing lo a ci na hi a, Jesu in hong puah lo na cih leh lah Jesu vanglian lo a ci na hih man nang neih Jesu pen Lai Siangtho a Jesu hi lo kha ding ahi ciang, limtak kingaihsut kul hi ei maw. Gamtatna, hehpihna banah gamtatna behlap nuamte in Jesu hawm thawh. Ahi hang Jesu i neih ciang hong puah lo, hong khel lo a cite in zong Jesu hawm thawh, vanglian lo a ci na kihi gige ve. Ahi hang Lai Siangtho a Jesu pen vanglian ahi ciang a hehpihna tawh hong sangin hong puah hi maw. Tua pen na lungtang uh a mang ding deih lo lua ka hih ciang hong gengen kha hi ngei aw. Belh henla nuntakpih leu cin nuntak nang khel takpi ding ahih man tua hong deihsak lua hi ngei. Marka a lian 4 a neu 13 pan i simsuk dia i hehpihna tawh i gen zelsa mah bangin ah Lai Siangtho sim melmel lote a dingin ah mangmuhna khit a na om ding hi. Marka pen a zong nuam na om uh leh. Ciamnuih ei maw, na zong takpi kha uh deh. I sim dia, Pasian zahtakna in i vekin i ding dia hehpihna tawh. 13 pan 20 zo sing khawm ni maw, pan ni le. Tua ciangin Jesu in, note in hih thu gentehna thei lo na hi uh hiam? Thei lo na hi uh leh thugentehna khat peuhpeuh bangci theih ngei ding na hi uh hiam? Khaici vawhpa in khaici vawh bangin Pasian thu a vawh hi. Khat veivei lamdungah tu khaici banga mite in a thu za napi-in a zak khit phetun amaute sungah thuk um lo. Mi pawlkhatte khaici pawlkhat a tukna mun lingbul sum a omna leilak tawh kibang uh hi. Hih bang mite in Pasian thu a zak hangun hih leitung lunghimawhna, hauhnopna le deihna dang a tuamtuamte in a thu khuhcip ahih manin bangmah suakkhia zo lo hi. Ahi zongin midangte ahih leh khaici pawlkhat a tukna mun lei hoih tawh kibang uh hi. Amaute in Pasian thu za-in sang uh a, Pawlkhatte adingin a zah 30, pawlkhatte adingin a zah 60, pawlkhatte adingin a zah 100 man van nei hi, a ci hi. Topa in i Lai Siangtho sim i tan ciat a ding thupha hong hisak ta hen. Amen. Na tu kik vawle, lungdam. Tuni-ah i thulu pen Pasian in hong sitna nam nih cih hi na. Limtakin tu i thugen sung na na kivel cian unla no le no. Hih i sitna in ah na pianthak uh le na pianthak loh uh Pasian in na lungtang a khel ahih leh a khel ahih loh limtakah hong kiciansak ding in ah, a kikhel nai kei leh zong pawlkhatte adingin ah kikhelna khuan manpha Topan hunpha hong pia ding hi. In ah tua lo a nai nawng khate in zong limtak kingaihsut kik nading i deihna in ah Pasian hong sitna nam nih cih hong teel ing in ah, Pasian hong sit ka cihna sese pen in ah Mangpau in a sit pen test hi in ah, Topa Pasian in pen ei hong sit zel ahi ve. Hong sit, hong sit cianga i tuk nading a deihna tawh hong sit hi lo. Na telkhelh loh ding uh, Pasian in kuamah ze-et ngei lo. Pasian in mi ze-et ngei lo hi. Lai Siangtho James a lian 1 a neu 13 na sim uh leh, James in bang gen hiam cih leh, kuamah in Pasian hong ze-et ci kei hen, Pasian in mi ze-et ngei lo hi. Maw? Ahi hang Pasian hong sin thei ahi ve. Dawimangpa'n hong ze-et in ah, tuk dingin, Pasian tawh kigamla dingin, ding zo nawn lo dingin ah, hell khuk dongah paisuak dingah dawimangpa'n i tuk ding a deihna tawh hong ze-et thei a. Ahi zongin Pasian in ahih leh kuamah ze-et lo in ah, Pasian in mi sit, sin bek ahi ve Pasian in. Pasian in hong sit, hong sin ciangin ah, i tuk nading a deihna hi lo in ah, i lungtang en, kei koi dinmun ah om ka hiam cih i theih nadingah Pasian in hong sin ahi ve. Kician mawte. Hebriate kiangah, Judahte kiangah Pasian in Israel mite kiangah thuhilhkikna Deuteronomy na sim uh leh, Deuteronomy pen thuhilhkikna hi mah, hi mawte, thuhilhkikna ei pau in ah Deuteronomy pen thuhilhkikna a lian 8 khawng na sim uh leh, thuhilhkikna pen na ciapteh ding khat un ah, GK ding, general knowledge ding khat hong pia pak leng, Topa Jesu i favorite Bible hi ding hi kici. Jesu in a deih pen hi ding hi kici. Bang hang hiam cih leh Jesu in leitung hong vak sungah Lai Siangtho a genkik mun penpen thuhilhkikna sung pan ahi ve. Genkik mun pen, tua zah khatah liberal theologian kiciten Lai Siangtho pen man kim lo hi. Lai Siangtho pen thuman kim lo hi a, Pasian humop zong hi khin lo ding hi ci a, Lai Siangtho tui a hel nuam, Pasian kammal a zumpih, a lenkip nuam lo liberal theologian ten hong kipat cil vua, Lai Siangtho sungah a nial masak pen uh thuhilhkikna hi ve. London gamah hitaleh, Germany gamah hitaleh. Tua mana Charles Spurgeon in ah London a tuiphum kipawlnaten tua banga liberal theology teng san ciang kei kei bekin ding ning ei ci amah pawl tua mah ding ngam ahi ve Charles Spurgeon pen. Hang Topan thupha pia veve maw. In thuhilhkikna pen Topa Jesu in na deih mahmah. Thuhilhkikna ei Lai Siangtho a kilehdan man lo khat pen kum 40 sung, tomcik kal nih khawng na pai theih nading uh kum 40 sung kong paisakna pen na lungsim uh, na lungtang uh ka theih nading hi ci ei pau a kilet in, ahi hang a Hebia pau a na sim uh leh na lungtang uh a om thute no na theih nading uh na kum 40 hong paisak ing ci. I lungsim a hoih le a hoih loh, Pasian i mual le i mual loh pen Pasian in thei lua, ahi hang en thei lo thei hi ve. Na en leucin mi pawlkhat pen maw, kiniamkhiat mahmah, kam hoih lo, pau ngei lo i cih khawng pen a zawng lai man na na hi na, hong zawng nawn kei le maw, a gial takpi hong dawk thei ahi ve. A takpi hi. Pawlkhat leuleu Pasian thu hat mahmah i cih laitak lawhsap a tuah ngei loh man khawng na na hi thei. Hong lawhsap le maw, tunglam en leng la sang ei, nuailam en leng la bing ei, a bangci ding i hia ci-in ah thu zong ngen zo nawn lo thei. I lawhsap maw, i lawhcin ciangah maw, i lungtang pen ei le ei i kithei loh nangawn hong dawk thei ve. Mi pawlkhat in kammal pawlkhat hong gen, i heh tha su, a den ciang ngaihsun kei le bang hang tua ci heh ka le nu kei ahi ci thei maw ci-a ei le ei kiphawk kik a om. Pasian in na hong sit cianga aman i lungtang a theih nading hi lo, nang le nang na kitheih nading a Topan hong sit ahi ve. Tua mana tua khaici vawhpa thu tawh Topan hong sitna nam nih gen dingin, nam nih ka cihna pen a khatna pen bel gentak zong a sa lo dektak phial kai ve. Bang hang hiam cih leh a khaici a kivawh phet a dawimangpa'n laksak ci ahih ciangah. Tua mah in ah i theih ding khat, tanglai Israel-te in ah khaici a vawh ciang un ah thehthawh un ah mun tuamtuam tu ahi ve maw? Amau a pen ei lo bawl dan ah amau bawl loin. Hih lai-ah Topa Jesu in a gen nop pen Pasian in mi khempeuh tungah a khaici vawh a, mi khempeuh pen Kha Siangtho in hong nawk deuh hun om ahi ve. Kha mite in a gen ciangin ah, Lai Siangtho siam kha mite in a gen ciangin ah, spiritual window ci-in ah, John Wesley bangin ah prevenient grace ci-in ah, Pasian hehpihna i mit hong vaksak thei Pasian hehpihna ci-in ah, ka letkhelh leh lang maisak un la, prevenient grace in John Wesley in ah. Pasian hehpihna in mi khempeuh hong nawk hun om hi ci. Kha huih kongvang, window pa, Kawlpau thei lote in hong maisak leuleu un la. Kha paden pauh maw? Pawlkhat in paden pauh thei lo, sia na thei a. Sia Mungpi paden pauh thei maw? Ok. Sizu be. A long cit de. Cin Bawi pen ko kem sungah a min thak puak Sia Cit hi se ve mah pen maw? Ina, huih kongvang neu, Pasian in mi khempeuh hong nawk hun om in ah. Tua manah i Lai Siangtho in khaici vawhpa in mun khempeuh a vawh ci. Nang hi ta leh, kei hi ta leh, Topa in hong nawk hun om tek ahi ve. Ahi hang tua Topa in hong nawk ciang piangthak lawh a, na nuntakna kikhel lawh a, gah na suan lawh kei leh bel, Pasian kammal in vanglian lo hi lo a, nang a lei pen a hoih lo na hi ve. Hih Lai Siangtho in a gen nop pen a khaici vawhpa in vawh siam maw, vawh siam lo hi lo. A kithehna hoih maw, hoih lo hi lo. A khaici tang vanglian maw, vanglian lo hi lo. A khaici tang pen vanglian ahi ve. Ahi zongin ah hih lai-ah a gen nop taktak pen lei hoih maw, lei hoih lo ahi ve, hih Lai Siangtho in a gen nop pen. A lei hoihte tungah gah za bang a suang. A hoih lote tungah gah suang lo. Tua ahih manin ei mi sungah pen ka zak mun mahmah. A thei lo om kha ngei, i zuih loh bek hi khawng ci. Tua khawng cin zum vet lo uh hi lai ahi ve. A kisa thei, a kiphasak dan pian a, i theih loh hi kei, i zuih loh hi cin. Ngaihsun thei leng Pasian mai-ah zumhuai dan i kampau limlim. A thei lo hi keng, a zui lo bek hi. Pasian mai-ah gen dingin kituat ding, Topa'n za ding ahi ve. A zumhuai dan, ei, i zum dingpite khawng kizum lo hi ve aw. Tua bang kampau khawng a kilawm loh dan. Thei cihna na zuih kei leh maw, lei hoih lo cihna na hi ve. Gah suang lo cihna hi ve. Lei hoih lo na hih leh vantung zong tung lo ding cihna hi pah lel e. Pasian kumpi gam in na lungtang zo lo ahi ciangah. Theihna vi i zuih lo hi na cih leh maw, hell pai zang phamawh kei a cih tawh kibang pian na hi ve. Kei lei hoih lo hing a cici na hi ve. Tua hi ciangah i kampau pawlkhat pen tua tan ngaihsun a i gen ahih loh hang kidop huai hi ei. Pau theih ta cih mana mawk pau, na post theih ta cih mana mawk post kei ci dan deuh pian khat ah inah khat veivei i kampau i pilvan kei leh Topa Jesu inah na kampau in hong gum ding a, na kampau mah in hong mawhsak ding hi ci a maw. Ei a pen khat veivei kihong lua liang zel hi viau. A kisam lote a thetaw kibang thei. A kisamte a thetaw bang leng a hoih ding hi in maw. Nasem khawng na kuan uh ciang meileng sungah na tutpih kiangah Jesu na thei ta hia, aman hong it ei. Ci lecin koi na tung dia ci khawng kam tam leng a thupi mahmah ding hi inah. Ei a te pawl tua hi lo. Nui tua in tua ci na sa kha hia, tua nu tawh tua ci ei vi ci. Ei lawpte pawl. I kimuh phet khawng nang tu kal Topan bang kammal tawh hong hopih, bang la tawh hong hopih cih khawng tawh kiho pan leng a thupit ding zan maw. Tu kal thungetsak ding na nei hia? Topa tawh na kalsuan zia bang cih khawng tawh kipat ding hi na. I theih loh hi kei, i zuih loh hi. Hehpihna tawh kei zakin bel tuang ci kei uh. Tua nung ci uh leh bel ken hong kawi ding ing a, hong kahkhum ding ka hi ve. Topan lei hoih dingin hong siam hen maw? Topa khaici na tungah hong tuk ciang gah suang hen maw ciang kahkhum takpi ding ka hi ve. A hangin tua bang kammal na zat theih lai leh na khalam dinmun pen Pasian tawh kigamla lua hi ciang. Pasian neiten maw, a zuih zawh loh ciang zong, Topa, hong zui zo keng, hong maisak o, zuih zawh nading hatna hong pia o ci-a kisuang a, Pasian kiang khuk din uh ahi ve. A zuih zawh loh kisak theihpih lo uh ahi ve. Maizumpih, lingpih, Topa hong huh o, hong zui zosak o ci uh hi maw. Tua sian a pai ta ni hehpihna tawh Zomite maw. Mundangate pai kei zong Malaysia Zomite bek tua sian a na na pai ding Topan thupha hong pia hen. Tua ciang a khatna pen bel a tuk phet a dawimangpa'n laksak ahih ciangin genna vet om lo phial e. Khatvei camp ka bawlna uh ah khat zung a zu bei ahih ciangin hong sih sawm kei. Hong laitat sawm, sagih vei, giat vei khawng mahmah inteh kisang kei, si ding a pai sawm kei. Kei lah a sih ma a piangthak ding deih a bilbuk a na piangthak ta hia, Jesu in hong it ahi aw. Nong zak theih lai leh na na sang aw. A bil a kiko teuteu. He la pai ken maw, Topa Jesu in hong hon ahi aw. Ci bil a kiko. Amah la laitat sawm kei. Ka kiang aw, ka lawmpa Khan Zin, ka counsellor pa uh, amah pen Christian psychology le counselling master man ahih ciang, counsellor pa lah a sih ding ut lo. Tho o, tho o, si ken aw, na zi na tate om lai o, pai nai kei o, hong pai nai kei o, ci kei lah a kiangah. A si phial zong a vantung a tun ding deih it a. A nuntak ding lam zong kingaihsun kha nawn lo. Nong zak theih lai leh Jesu in hong it ahi aw, ci a bil a kiko kei. Hong khang lo in a. Na om nuam tuam, bang na deih a ci leh, zu duh ing, hong ci lel di e. Tuate pawl ei ve a masa phuaihte maw. Bangzah, bangzah tawh i deng zong a pen lut nawn lo. A dahhuai mahmah pen Roma lian 2na le a lian 1na, mi pawlkhat a mawhna pan uh a Pasian in samsam in a kihei khiat nuam kei uh leh Topan a mawhna sung uh khah khong mai ci. Pasian hong khah khong khak ding lauhuai ahi aw. Hong khah khong hen la maw, Kha Siangtho in hong nawk nawn kei leh maw, kisikna nangawn Pasian Kha Siangtho in hong nawk kei leh ei le ei kisik thei lo hi aw. Kha Siangtho in hong nawk kei leh upna nangawn kinei thei lo a, Jesu zong ki-um thei lo ahi ve. Tua hang a la phuak pan phuak siam mahmah ahi ve. Kha Siangtho in mi lungsim hei, mawhna hong phawksak, Jesu musak, umsak thei. Ka khangno khat uh han khawng tawh ciang a ciamnuih bawl, pianthak khawng haksa lo, ekthak om in zong piangthak theih ci. Ekbuk ah number 4 kisun, kikap lum ahi ve mah le mah. Piangthak man lo a si ahi ve ekbuk sungah. Ei hoih lo vanglak pen tuan kik mai ve aw. Biakinn pawlkhat zong pen thugen om mel lo, biakinnte thugen in pai leng, i thugen peuh ei tungah hong tuan kik i zezen le kilawm. I thugen laitak kum khiat suk mai uh tuai, tua bang na tuak ngei uh a siate. No na gen aw, kei na cih a ni ngei cih nuam uh ahi zen. Tua bang a hun zong om thei hi. Inn pawlkhat la thugen in pai leng amau thu na ngen ngei lo, i thunget ding suak thei mahmah lo. Ngim kei a om. Thu kingetngetna inn te a pai leng lah, ut ta kei leng kikhawl thei lo, suaksuak mawk cih khawng zong om thei leuleu maw. Ina, tua hi ciang a masate pen gen lo vet ding hi se ve, tua tan gen khin in gen lo vet ding cici lai. A masa pen tua teng pen i gen loh dingte a gen pak hi a ngei maw. En tun i gen ding a lut ta ni. Gen loh dingte zong tua tan ci leng gen ding pawl na sia kha ve maw. Khatna dingin ah Pasian in hong sitna pen, den in ah i simna munah na et uh leh, lei nihnate pen, ei ve, Pasian hong sitna. Lei nihnate pen bangte hiam cih leh, Pasian thu za un, lawp un ah, zong lungdam un ah, zong lam uh zong i phial kha ding hi. Ahih kei leh lawp luai man a pheituam ip sungah a khutpi tang leuhleuh zong hi kha ding hi. Ko ka papi khat un, kei ka lawp pha mahmah ciang ka khepi muk tang hi, ci se ve. Na. Kei khepi muk a tat le pen no a sei dei tawh kibang hi, ci se ve mahmah. Na. Lawp lua zaw hi ding hi a masate pen. Lawp cih takah lawp un ahih hang haksatna in a nawk ciang Pasian taisan uh e. Mi muhna bel a taisan bang lo mai thei, ahih hang thu ngen nawn lo. Topa tawh kizom nawn lo. Topa in hong sitna masa pen maw, haksatna tawh hong sit pawlkhat ki-om hi. Haksatna na tuah ciang Topa tawh na kigamla hia? Ahih kei leh haksatna in Topa tawh hong kinaisak zaw hia? Haksatna na tuah ciang Pasian thu na cih uh zong a bang dan a le na ci uh hiam? Zomi sungah bel tua bang mailam a tuak toto ding hi ve, tua dan a thu i gen toto le. I hauh theih nading ciangtan bek Topa nong hausak thei mah. I nopsak theih nading ciang Topa nong nuamsak thei mah. Ahi zong tua lam bekbek kigengen i cianga, den ciang singlamteh puak lam tawm gen ta i ciang, singlamteh Topa nong puaksak cianga Pasian zong i taisan ding lau ka hi ve ken. Hong sitna masa pen haksatna tawh hong sit thei hi ei Topan. Robert Robinson kici tua, hong pai in thupha namkim nak cih lai thei hia? I Tedim labu sa. Tua la phuakpa maw? Pasian la hong phuak in a, thugen a zong hong kizangin minthang lua, a pawlpi zong pawlpi mi 8000 val khawng hong nei. In hong minthang lua in a, nuam hong sa lua in a, ahi zonga tua banga nuam a sak laitak a tanu neihsun kum 17 pen hong sih le maw, Pasian thu a lawpna teng bei ziau e. Thugen zong lawp nawn lo, laphuah zong lawp nawn lo. Pasian thu hong nusia in nainganzi ah hong kipei. Nainganzi ah hong kipei in Edmund Burke, England te nainganzi siam mahmah pate khawng tawh hong kithuah in a, a tawptawpna bang pen biakinn zong tung mel nawn lo ei ve. Ni khat sakol lengah a tuang laitak nungak no khat in a, a mukkawi tum kawma hih la hong sa e. Mukkawi tum thei na mu ia? Kei bel siam mel lo in a. Hi kha ding ei maw? Mukkawi tum in a sak khit ciang, hong pai in thupha namkim nak, na, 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 ci a la sak hiauhiau leh, hih a phuakpan siam si cia, na sak kawmin zong lungnop tuak si cia ci. Tua na la sak pen tuma kum 20 lai-a ka phuah in a, kei tua la tawh nungta nawn lo ci. Nui zong nui thei nawn lo. A tang sih ciang Pasian taisan. Pasian um nawn keng bel ci sam lo. Ahi hang thu la ngen nawn lo. Topa sungah lungdam la na nei nawn lo. Topa tawh kalsuan khawm nawn lo. No zong visa ngah pah loh ciang Pasian thu zong a bang ci a le na ci pian uh hiam? Gam a kihon loh ciang, kha 6 ding kim lai kum 10 bang i om ciang i lungdam zo lai hiam aw? Hiah 2008 in ah Mangkang gamah sumtha hong kiam in ah, economic crisis hong om in ah, tu laitak dan pian khat a. Tua laitak a Freddie Mac kici Federal Home Loan Mortgage te hih mi inn, min inn a lei zo ne. Tun US khawng, Aussie khawng ah, Facebook khawng ah inn lei zo ta, Topa thupha hong cih uh ciang a sum teng a sian uh hi sam lo ahi ve. Kum 20, 30 khawng lo ding a, a kilei hi maw. In tua dan a, takpi hi e, inn sian zo ei mi bel kiom samsam nai khol kei in teh. Ina, tua Federal Home tua bangin a mi US gamah sum a lei basakte i a pupipa, a CEO, Chief Executive pa pen 2008 in a sum tha hong kiat ciang amah le amah kigui awk ahi ve. Haksatna tuak ciang pua zo lo ahi ve. Billionaire hi ahi pa pen. Million zong hi lo. Billionaire. Teng then a nei hi ei. Teng then, tul zaw, teng then a nei. Tua khit ciang Sheldon Good kici US mah a inn lamna tawh kisai a mihau mahmahte i manager pa zong sum tha hong kiat ciang amah le amah million 2 val man a mawtaw Red Jaguar sungah amah le amah thau tawh kikap lum e. Tua zawh ciangin ah Europe gama mihaute, kumpite sum kempa zong sum tha hong kiat ciang amah le amah a hotel sungah a khut at kekin a si kaisak in ah kailum, amah le amah kithat. HSBC Bank na thei uh hia? Hih takah zong om mate. 2008 a tuate senior executive pa, tuate i siate lakah a senior penpa zong amah le amah kikap lum. Sum tha hong kiat ciang. Nuamsa mahmah kim lai khawng haksatna tawh Topan hong sit ciang maw? Topa tawh na kigamlat le bel lei hoih lo cihna na hi ve. Na kizopna pen na etphat kul. Pasian nei takpite in maw, a haksa mun pen ah zong, Topa, nang hi tak a hong nusia den lo ding maw, tecin lametna nei veve lai uh. Pawlkhat hi tak ah kong pai ciang, kong kahkhum nuam, a genthei mahmah hong mu ing in ah, na nasep khawng uh zong kong muh ciang, kong hehpih pawlkhat om. Pawlkhat bel nuam na na sa mahmah uh cin ah, kong lungdampih ing in. Nuam a sa mahmahte, haksat hong tuak et le, ek le uh cin, biakinn ah hong kimu lai tam. Hih lak ah nung lam lai uh tam cih lunghimawh pian ka hi ve. Hih lak ah lam nupite, na tapa neihsun khawng uh hong si leh, Pasian hoih ei, a hoih Pasian kikhel ngei lo i ci lai tam. Maw? I ut loh tawp khong. Gam thumna tung ngei lo ding nang pen, Malay a si ding Pasian hong ci vat mawk leh, mi a dingin hoih, kei a dingin sei lian lo, i ci tiang, i ci tam. Min bang hehnem leh, hi mah ei, no tuahte bel phuak nop inteh, kei tuah bel. Haksatna in a phuk ciang Pasian tawh kigamla mawk uh hi ve hite. Lei hoih lo khatnate tua ci hi. Kei haksatna takpi ci mai ding hiam? Innkuan nop loh nengneng tawh bel a kikhangkhia hi neu pan. Ina, nu le pa kikhen ci hong tawh bel a kikhangkhia hi ina. Ahi hi hang Pasian hehpihna tawh ka neu pan sum le pai ah na cimawh kha ngei lo ka hi ve vua, Topa thupha tawh. Ahi zong a sum le pai ah ka cihmawh masak penpen 2017. Kei Bangalore ah ka nasep nusia a, inn lam ah ciah in ah Lai Siangtho a sin kik hi ta, Pasian a ding a kipiakhia. Lai Siangtho ka sin ding a ut lo. Nidang a lai siam lo tengin Lai Siangtho sin uh ahi ciang a, Lai Siangtho sinte simmawh te pi ciang a en zong, unau a gina lo pen teng khong ei mite in la Lai Siangtho sin ding a sawl na hi ciang ki-ut lo ahi ve. Kitua ci takpi ei, ei mite maw, ngaihsun leng khat veve, Pasian, kei bang Pasian hi leng, ei mite bel thupha ngah lo mai thei. Pasian ka hih lohna na khamphat dan uh. Pasian i bawl dante khat veve ngaihsun leng na ahi ve. Unau a, a pil penpen kumpi nasem ding, a pil mel lo pen sipawi, a hai penpen Lai Siangtho sang kah ding. Cih khong ei, a hai pen teng Pasian pen, a hoih pen Pasian pia lo maw? Nang zong Pasian in a hoih lo, ka thupha hoih lo pen teng nang hong ci kheu leh ut dek lo ding maw te. Khat veve Pasian i bawl dan ngaihsut huai hi, i gamtat dan pawlkhat maw, lipkhap huai mahmah. Midang mit pan ei le ei ki-en ding hi leng maw, lipkhap huai mahmah hun tampi om ding. Lai Siangtho sin dingin lam hong ciah, zan khuavak a Pasian tawh kibuan, gamlak a pheawngdai tawh pai, khuaimeivak ka cihna hi aw, pheawngdai pen. Ina, khuaimeivak tawh gamlak ah zan khuavak Pasian tawh kibuan, nial zo nawn lo ka hih ciang Lai Siangtho sin ding a kipiakhia in Lai Siangtho sinin, khasum zong nei lo. Ka nu'n lah galkap bu ding ang deih ahih ciang kei zong lah galkap bu ding a kithawithawi ka hih ciang a, Lai Siangtho sin ung tha hong pia lo. Ahih ciang i thugenna a love gift khawng bek tawh, i ngahte khawng tawh i sang fee kipia maw? In tua pen 2017 ciang ka nu hong ci nai ve. Ka nu hong ci nai in ah, ni khat kei Assam gam a gospel pai mission field veve, va ve in ah, veve, va hih zezen. Va ve, he. Mission field a pai in ah, ka ciah kik ciang a, ka nu'n hong na thei lo mawk e. In, toilet a pai in ah, a toilet zong tui kihah lo. Lamdang sa bang ci deuh ci. A tua zan tua ci ka, a zing ciang hong tho nawn lo. A kina kina, phai a zato in a puaksuk in ah, minute 15 bang hong zekai leu cin na nu si in teng ci in ah. Amah a sin cancer na nei in ah, tua sin cancer pen a khuak a na tung. Kikem. Kha nih sung ko nu ta bek, ka nu pen Kawlgam mi ahih man India ah innkuanpih nei lo in ah. Khat le nih in, Sia Go Hau te khawng le ka u Zen te le Nu Niang Ta Niang te khawng in, hong etpih zel uh cih lo buang a tamzaw ko nu ta bek kikem. Ken la sanggam numei nei lo ka hih ciang a, pasal topi in a zun a ek teng i siak kul. Khat veivei nuam khin lo e, i pianna nu ahih hang maw. Pasal le numei i kikep ciang. Tua tungtang a bel sanggam numei deih tha bel vandawn a kikhaito nak deih lua hi mai. Inah kikem inah albumin cinah tua lai-ah India sum teng, sorry, India sum 7000 khawng man inah tua pen ni khata thumvei ka khai uh kul. A za dangte gen loh. Tua bekbek tawh ni khata India sum 20000 val bei. Zatui dangte pa nai lo, zatui dang ci giat khawng ne lai. Thawlpi dang khai ding a tuamtuam om lai. A sung kikhui nading bangteng hih ding om lai. Ni khata 20000 pan 30 bei gige ahi ve. Kha nih sung ka saving teng uh bei. Ka inn mun khat uh pong. Cimawh gawp, ka sum muhna nakpi uh ka nu sumbuk zong zuak mai ka hi ve. Sum nei nawn lo. Thu ngen ngen mai, thu ngen ngen mai. Khatvei bang ka aw zong suak zo nawn lo. Tua mana, tua ka lawm, ka zi i lasak, Kimboih lasak, nang tawh holim nuam bek hing khawng ngai inah, tua khit ciang thu ngen thei nawn lo ka hi ciang Jesu min in amen khawng ci maw. Tua bang kim lai pen mi khat, ko nidang zin hau gige. Kawlgam pan sumbawlte kai nuang zin tung gige. Zin 15, 30 bang kinei gige inn sungah. Sum ngak a kha thum bang a sum uh senpi lo ciang inn khawng a om thei un ah. Sum a ngak sung teng uh bel kizen mahmah, vok an khawng a ciah ziau. A sum uh a tun ciang zan khat ah a bu suak ziau mahmah. Ena. A mizia hong kilaih lian sum hong tun ciang maw. Ena. Inn ah Kawlgam pan sumbawl teng tung gige. Khat Kawlgam pan hong zin to inn ah ka nu a vehna inn ah India sum teng bangzah hiam tawh hong veh. Hong veh in tua khit ciang Calcutta ka va nung va khiatsak in. Sumbawlte lunglengsak pak ni ei. Calcutta khawng zin lui na om uh leh. Calcutta ka va nung va khiatsak in. Na va khiatsak leh India sum bangzah hi ta. Teng 200 val hong pia ning ci. Amau pen khatvei pai a teng 1000 val a ngah uh ahi ve. Kong ki, Aussie ka pai ma zong Delhi ah ei mite khat kham theih tawh kiman in ah, a factory tawh kiman in ah, India sum teng 500 le 30000 sum tang tawh kiman ei, Zomi khat. A hau le hau lo zong bel kikhiat a om veve. Amau pawl sum tawh kideng lum thei leu kilawm. Ina, tua hong ci ina, ze-etna lian mahmah, kei la Pasian a dingah kipia hi khin si. Ka student ID tawh pai ina coat suit silh zitzet ina ka la ten, ka la galkapten hong hopih ciang Mangpau tawh dawng ziau leng hong check lo ding uh ka theihsa e. A ngian thei khin. Sumbawlte la kikhangkhia ahih cianga Calcutta a vankhiat nading zong ka theih khin. Va pai leng ka nu ki-etsak nading India sum teng 200 val a ngah ding ka hi ve. Suitcase tawh suang man tam bangzah hiam va khiat ding hi lel hi. Ahi hanga thu ka nget leh ka sunga pen in hong awi mahmah lo. Hong awi mahmah lo ahih cianga a tawptawpna, Topa aw, ka nu nuntakna pen nang khut sungah om hi. Na lak nop leh zong nang la inla, ahi zongin a ken sum le pai sang nang hong teel zaw ning, ka zawng uh leng zong zawng zaw ning Topa ci a. Tua ni-a Topa kiangah ka nu a sih leh zong si mai dingah itpipi a piakhia ka hi ve. Tua pana ka nial ciang na nu it kei teh hong ci lai. It lecin ka va nung va khiatsak ni teng ci lai. Sia Vuanten na nu dam zo nawn lo ding ciah un hong ci. A lamdang dan Topan ka nu a dam zo nawn lo dingah hong ciahpih pen uh 2017 tuni dong damsak lai ve Topan. Damsak lai bek lo a, in Lamka buai ei, Delhi a na paisuk o ci a ka sawlsuk uh leh a za ding kha thum daih ding lei in a Delhi a cim lua ing cin Lamka ciah kik hi zezen ahi ve. Na kicidamsak lua hi ta. Haksatna tawpkhong i tuah ciang maw, i lungtang bang tawh kibawl? Pasian khut tawh kibawl maw, ahih kei leh leitung lungtang nei lai maw cih pen hong dawk vilvel ahi aw. Topan hong sitna, haksatna tawh hong sit thei hi. Tunin haksatna tawh Topan a sit pawl na om uh tam? Lei hoih na hih leh zo ding na hi ve. Lei hoih na hih leh zo ding hi ci. A nihna dingin ah, Tua i gen ma-in ah Lai Siangtho bulphuh in hong gen kik lai pak leng a nihna i pai ma-in ah. Topa Jesu in na lamdang sem, mi khawng a cina khawng a damsak gawp ciang mi in hong zui muaimuai, hong zui muaimuai in. Ahi zong a, kei kiang hong pai ding mite in singlamteh a puak kul. Ka taksa ne ding uh a, ka sisan dawn ding uh hi. Kei thuak bangin thuak ding uh a, kei sih bang a sih kul le zong si ding uh hi, ci a Topa Jesu in hong gen ciang a, nungzui tampi in nusia hi ve. A na lamdang deih, Jesu thupha piak theih deih, a singlamteh puak ding tak ciang zui nuam nawn lo a, nungzuite in nusia hi ve. Johan a lian 6 khawng sim le uh cin. Tua cih tak ciang a, Topa Jesu in nungzui 12te in, no zong hong nusia lo ding maw ci e. Topa Jesu maw na zuih ding ut lua na sak le maw, a utna zahzah a na zuih nop kei leh hong kai teitei lo ding hi. Aman nang hong kisam dek lo e, nang amah kisam cih thu hi a. Man nungzui 12te kiang a, no zong hong nusia lo ding maw ci. Peter in ah, Topa, nang bekin tawntung nuntakna nei cin a, ken bang hang mundang a pai ding ci. Jesu a nei takpite in haksatna tawh sitna singlamteh puak ding nangawn pua uh ahi ve. Mawte. Ang tua pen den ciang gen suk lai ding. A nihna dingin ah, sitna nihna pen lawhcinna, ahih kei leh nopsakna tawh Topa in hong sit thei hi. Lawhcinna le nopsakna i cih pen, hauhna i cih khawng pen thupha ahih zahzah in ah, na zek siam kei a, na zat siam kei a, aman nang hong zek leh hell gam na pai nading lampi a kikhung hi ziau mai hi. Thupha hoih pen, hauhna nopsakna zong pen hell gam hong tun ding vangsiatna lian pen hi thei hi. Tua ciang khat veivei Pasian in ah nopsakna tawh zong hong sit thei zel ahi ve. Khangno khat Topa Jesu kiang hong pai in ah, Topa aw, kong zui nuam hi, ci in ah. Topa Jesu in hong zui ve a cih leh, Topa aw, ka pa ka va vui phot ding hi, cih na zang hi uh hia Lai Siangtho ah? A pa si takpi hi lo ahi ve. Tua pen a pa si takpi hi leh amah lampam ah Topa Jesu omna va pai lo ding, a inn ah om ding ahi ve. Judah-te in ah ka pa ka va vui ding hi a cih ciang a gen nop uh pen, amau pen a pate uh sih ma dong pen a go a gam luah thei lo. I telsiam hia? Tua ahih ciang a, ka pa sisak phot ni in ah, ka hauhna teng tawh hong zui ning Topa. Sipuai hong lawhcing phot ning in ah, ka hauhna teng tawh hong zui ning a ci ve. Topa Jesu in a hau nuamte na hau hen, nang kei hong zui in a ci ahi ve. A site na sihna na vui hen a cih ciang, tapa taimang tangthu bang tu tung i sut man kei a, sut man hi leng maw, tapa taimangpa in ah, Pa aw, kei tan ding go le gam teng hong pia in a cih ciang a gen nop taktak maw, Pa aw, nawngkaite si ta in, na hauhna teng deih ing a ci ahi ve. A za masate zak ding dan a maw, Judah-te zak ding dan a. Amau a pate uh sih ciang bek a go le gam luah thei ciang. Ei mite in zong pate sih ciang bek hi lo, i u, a u pen kiang a tosa i gawh ciang bek a i ngah dingte kingah thei pan ahi ve mawte. Mi pawlkhat pen Topan thupha pia in, hauhna pia in, a hauhna piak pen a sitna hi gige aw. Topan hong lawhcinsak leh lungdam lua heha pah in ah Pasian mangngilh kha kei uh. No a ding a vangsiatna lian pen hi thei hi, Pasian na mangngilh khak uh leh. Ka theih tampi tak pen a gentheih lai uh a Pasian kiang kiko ko un. Ahi hang Topan thupha a piak ciang biakinn tung nawn lo ka theih tampi om hi ve. Malaysia khawng, Delhi khawng a om lai uh a Pasian kiangah kiko, a hai bang phial a Pasian kiko in, Pasian kiang kiko in, Aussie khawng, US khawng a tun ciang, Sani ni kikhop nangawn a tate biakinn a khaman nawn lo, bang hang, sum delh a mawtaw tawh tai ta. Pasian phawk kha nawn lo. Pasian a masa koih kha nawn lo. A lungtang hauhna tengin lian, lian lua. Tua hi ve den a i simna mun a mawte. A khaici a tuk ciangin leitung hauhna le lunghimawhna tuamtuamte in dep lua ahih man a khaici kilakkhiatsak e. Lei hoih lo nihna, Pasian hong sitna nihna pen hauhna le nopsakna tawh Topan hong sit thei hi. Topan nopsakna tawh hong sit leh Topa na beel lai uh tam? Topan tuni mahmah in ah ZCA pawlpi khempeuh gam thumna khatvei thu in hong tungsak leh antang thungenna om lai uh tam? Zingsang nai 6 in America thungen in na kuan lai uh tam? Na kha na Topa tawh na kithuah lai tam? A Malaysia mahmah ah zong nasep nuamsa hi leu cin Topa kiang na khukdin lai tam? Hauhna, nopsakna cih khawng zong ei a dingin a sitna lianpi, zetna lianpi hi thei hi. Tua na puak zawh loh ding uh hong lauhpih ka hi ve. I zawhna lam a lutsuk ta ni in ah. Ka zo baih lo dia. Ka gengen lai dia. Sitna nam nih i gente bang a le, haksatna le nopsakna. Maw. Kei Facebook ka zat nawn lohnate hong pulak mai ning e. Ka sanggampa Thawng zong om in ah, aman zong bang hang zang nawn lo na hiam hong ci thei ahih ciang. Khatna bel, Facebook pen cidam huaisa nawn lo ka hih man. Maw? Thang huaisa lo ta ka hih man ka zat nawn lo hi. Nihna, nidang Facebook page ka neih lai. Topa thupha tawh ka thugente no hong na etsak zel in ah. 60K, 70K khawng view om zel e. 60,000, 70,000 khawng hong etsak zel e. Ni khat, kei lunglut mahmah. Kei lunglut mahmah. Ahih hang ei mite lunglut mel lo. Science tawh leitung pilna tawh upna a kizop zia khawng ka gen leh pen 1000 le cih khawng bekin en e. Tua 1000 le cih khawng bekin en ka muh leh ka tha dah mawk e. Ka mut sia zo. Tua ni ka om nuam lo zo. Tua zan thu ka nget ciang Pasian in ah, nang kei na nasepna pen, na lungdam le lungdam loh pen, na video a en a tam le a tawm a kinga maw hong ci kiukiau e. Tua pan, aw, hih zong kei a ding zetna lianpi ahi ve maw. Topa, Facebook om kei zongin nang zang thei ci cia, deactivate hi ziau lele. Lawhcinna i cih khawng zong maw, mi tampi in i thugen ngai cih khawng zong zetna na hi nuam hi ei. Dawimangpa'n tua kiukiu khawng tawh maw, amah lamah na kai thei hi. Popular nuam lo, nuam lua cih khawng maw. Popular nuam lua liangin a hai theithei a om. A mipihte in a hai theithei teng na pakta lai. Lawhcinna khawng zong maw, vangsiatna lianpen hi thei hi aw. A lawhcin khit ciang Pasian kiang a tai nawn lo ka theih tampi. Hell gamah a kisik din dan uh mukhol khin ka hi ve. Ka tang kei lua hia tuni. Mun khat ang dingding kha ing ina. Hong maisak aw, om lai ing ei. Ka lamten nong muh nop kha ka le. Dima, dima. Ni kong la. Dima. Ena. No na thanemna pen uh koi a hi teng? Lawhsap pualah pen maw? Ai kei le lawhcin pualah pen? No koi pen na thanemna pen uh ai tam? Hihte gelin a kibanga a nei uh maw? Le lei hoih ahi penin i zawhna ding hi ta hi, ahi hang zawhna nihna thumna ngom suk ding maw, na lungkham kei un maw? Ina, lei hoih pen le lei hoih lote gel a kibat lohna pen, a buaina uh khat pen haksatna le khat pen nopsakna ahi tei hang, a buaina laizang pen, a laizang lian pen, a laimu pen kibang ahi ve. A nih tuak uh hihte gelin tua tomcik nuntakna lunghimawh lua uh ahi ve. A haksa tuak pen in zong tomcik a sawt pen le kum 80 bek dam ding ahih lam kithei loin a haksatna na pualah lua. A nopsa pen in zong nop a sak pen le zong vantung ah bangmah tawi thei lo a, hell gam ah bangmah tawi thei lo ahih lam kiphawk lo kha in a haksa, a nopsakna pen kiphatsakpih kha, Pasian mangngilh lawh kha hi ve. A nih tuak a kibang lo a nei uh pen maw, a kibang a nei uh pen maw, leitung lung tomcik a ding lunghimawh lua in tawntung mitsuan lo kha uh ahi ve. Ahi hang lei hoih gah tampi a suang, vantung dong a gah a suang to ding lei hoih neite pen a dangte gel tawh a kibat lohna pen tawntung mitsuan uh ahi ve. Bang hang, tua hang, bang hang a kici thei? Jesu a taisan ten, a taisan khit uh ciang Peter in ah tawntung nuntakna nang bekin nei, ken hong zui ding ci. Hih leitung ah maw, limtak hong ngaihsak uh. Haksatna la tam ahi ve, baih vet lo ahi ve, Khristian nuntakna zong khat veivei. Nopsakna la tam ahi ve, khat veivei kidek haksa ahi ve. Sum bangzah hiam i neih ciang, kei sia ka sep masakna penpen, ko pawlpi in India ah, Imphal ah ka pawlpi mite uh pen na hau thei mahmah hi. Kei ka tunsuk cil a teng bangzah hiam nei in ah, tangval khat ding a nei kisa pian. Lawmteng kiho un ah, 80 khawng ai tam maw, 80 khawng hong kileitawi le cin, en 80,000 khawng gen oi sa le amau teng 80 khawng na kileitawi zanzan zel uh. Teng 80 khawng na kiloh pah lauhlauh zel dan uh hi ve maw. Tuate mai-ah bel sum gen khak pen a ki-ut nawn vet lo. Ni khat bang ka upate uh inn khat ah hawi nga, a sum lompi tawh man kha kizaih ahi ve. Tutung slide ang koih khak in a sum hi ta kawi a man kizaih se ka hi ve. Kei a hi lo. Tua takah ka va theihkhiat maw, ka upapa khat uh a sum lom ka tawisak pen amah Topan company hoih tak pia hi. Vankham tawh hausa hi lo, citak takah hausa hi. Ahi hangah ka pawlpi uh amah hau pen in maw, thu ngen khawm le ung maw, bok lianga Pasian sam thei hi vio. Aman a hauhna uk zo mahmah, a hauhna in amah uk lo. Ko CBA sunga sia teng khawng aman samin, Imphal a hotel hoih penpen a tungsakin Sia Pau Pute nupa seminar pia dinga sam ziau cih khawng ei. Midang khat ta leuleu lah a mi bel hong gen kei ning in ah, tuapa sang zawng zaw ahi hang hopih haksa peuhmah. Pau lauhlauh hi lai. Khatvei liphiat hong nei, langzaw pen liphiat mah maw, Kawl pau siam si nge. Maih la ci kha liang a. Kawl pau siam lo maih la ci kha. Ong la en san. Kiang maih la va ci leng, khatvei hong su le peuh te na. Khat pa pen lah hau zong hau veve mah zong. Ei khawng tawh teh dingin ah, ka nute mah ci ni, i pute mah kingai ai ciang. Pute khuate pau le nelkai lianga hau hi. Se ve, ka nun pen mihau mahmahte gen ciang nelkai lianga hau. Se. Humpi nelkai banga maw. Nelkai lianga hau. Nelkai lianga hau mah hi, amah zong a takpin bel dena pa saina hau kei cih thu hi na. Ei tawh teh dinga bel genna vet om lo. Hi na, amah pen ni khat liphiat hong nei e. Hong stroke nei na, tuk in ah a langzaw in. Ken lungdam ei, Topa kiniamkhiat ta in cei cei, Pasian thu hilh dia kuan leuleu kei ka Lai Siangtho tawh pai in. Lungdamna thu genpih ding, liphiat nei a lungsim kiniamkhiat ta ding. Khat veivei kisuan lah huai, mi liphiat neih peuh kilungdam kha in ah. Ahi hang en vantung a tun ding ut luai cia maw. A ko Pasian thu uk pawl pen leitung a bangbang tuak zaw vantung a tun ding nak le a kilungkim hi ta i cianga. A hangin tawntung pen sawt lua i cianga. Pasian kammal tawh na kalsuan un ka cihcih maw. Kha thu khawng hi tawh i kalsuan kei le telkhial leng maw. Hell pai leng tawntung sawt lua e. Kikhel thei nawn lo. Vantung pai leng lah tawntung sawt lua a kikhel thei om tuan lo maw. Tua i cianga ei mite pen sia ding khawng zong i lawpte hang maw. Khat veivei pawlkhat bang hong lawp nai kei uh hen la na kithawi khol phot le ute kei. Sawltak Paul zong maw sia a sep ma maw, vakin a kap set nangawn pen kum 3 kum 4 bang Arabia gamah Pasian tawh va kibawn phot lai hi ve. Ina, khat veivei i lawp baih luat zong pen a man thei loin i mipite hilhkhial leng maw, tawntung pen sawt lua hi ve telkhialh nadinga. Mi kha khawng tawh kimawl loh ding ahi ve. Mi kha tawh kimawl leng paikhial kha vang lak leu tawntung sawt lua maw. Tua, kei ka lungsim tua dan ahi cianga tawntung a dinga hoih zaw ding ahi nak le liphiat, yes, hi maw kai ve. Ena, Lai Siangtho tawh kuan. Pasian thu ka va hilh dek le lawmpan i biakinn uh a kilam lai-a leisek teng kei lei ahi ve khawng ci diahdiah le lawmpan. Sehnel zong mawtaw nih ka piak ahi ve khawng ci diahdiah lai amah liphiat kawm aw. Kiniamkhiat sawm vet lo. A gamtat hoih teng mah suang liuleu lai. Haksat, a nopsakna pua zo lo ahi ve tua pan. A lawhcinna pua zo lo. Tua bang om thei ahi aw i pilvan kei ve. Ahi zongin ah haksatna lah na zawh nop a, Lawhcin lala na zawh nop leh bang hih ding? Tawntung mitsuan ding. Tawntung mitsuan lecin tuate gelin hong zo ngeingei lo ding hi ve. Hebru a lian 11 a neu 15 pan 16 ah, Abraham pen maw mihau ahi aw, tuhun a piang om le maw millionaire ahi aw. A ganhing neih teng tuat unla, a sila neih teng tuat unla, a gam neih teng tuat le uh cin mihau ahi ve Abraham. Hauh tung hauh nuai a hau hi. A nelkai pawl hi. Job zong billionaire ahi ve. Hauh cih taka hau. Ahi hang billionaire pa hih zah mihau pan bang a le hih zingphal vak tungin tho a, ka taten Pasian mai-ah mawhkha inteh cin biakpiakna bawl ci hi. Mihaute hong khang lo o, hehpihna tawh Pasian a dingin hong hau o. A gentheite zong phamawh kei, tawntung a genthei ding i khang Topa i neih le maw. Abraham-te in ah tawntungah Pasian in amau a ding a lam khuapi mitsuan un leitungah khualzin uh hi ci. Tawntung mitsuan a na khualzin nak leh lawhcin la pua zo ding, lawhsap la pua zo ding in ah, lawhcinna in hong kiphasaksak lo ding, lawhsapna in hong lungkia paisuaksak lo ding ahi. I khau nong pia pak diam. Hih pen Francis Chan a kong copy hi in ah. Izu bena sia zi. Ok, tua cin khah ziau khual phamawh kei. Sia zi ci kha, sorry, boss lungdam. Malaysia kong tun le no na vek aw, boss na hi mawk na hi ciang va. Muh khempeuh boss. A boss taktakte zong midangte boss ci mawk ahi ciang ken tua pen nawngkai sa e. Vek a boss ahi mawk le kua kisawl ta ding. Hih pen tawntung danin hong tuatsak uh hih khau pen maw. Hih khau, tua khau ziuzeu pen kimusuak ua tawntung a paisuak dingin mu le en ngaihsun leu cin. Hih khau bup pen tawntung ahih leh leitung i nuntakna pen hih a vom cia khawng bek ahi ve. Hi na ei pen hih tan a ding khawng a buai cihtak a buai. Hih tan ding bek khawng khasia lua phun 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 mai. Pasian tungah zong khasia thu zong ngen zo nawn lo. Ahih kei leh hih tan ding bek khawng sum tam lo i neih khawng kiphatsakpih in ah siate zong khasum i piaksa hi lo maw khawng ci nuam lai pawlkhat in. Hih tan bek ding hi ei, na hauh pen le zong na tawi theih ding om lo. Na genthei mahmah zongin ah hih tan khawng bek ding ahi ve. Lei hoih loten hih tan ding lunghimawh lo in tua lam mu kha nawn lo. Dawimangpan a mit uh dalsak ahi ve, hih lam mu lo ding a. Ahi hang lei hoih i cihte pen hih sungah bangbang ka tuak zongin ah ka lawhcinna lah ka puak theih ding hi kei, ka lawhsapna lah ka neih det ding hi tuan kei, tawntung a dingin a nungta ning ci, amau tawntung a ding nungta hi ve. Tawntung mitsuanin hong nungta leu cin hih ciang pen nuntak baih zaw le nuam zaw le kigual zaw ahi ve. Bang hangah tua gen thei, lungdam gen thei na hiam nong ci uh leh, ka zi tawh ka kiten cil vawt. Cin Bawi in zi nei nai lo tangval lai ci khat hong gen kik nuam pak ing ei. Amah khan ngam ing ei maw. Ina, ko tu tung pen gospel pai kawm hi ung. Ina, ka zi tawh ka kiten cil vua. Korea zohsian en kai ve vua. Korea movie en ina, Mister Sunshine kici ina, ken Korea te movie bawl teng la ka et nop ka sak pen in a series sau mahmah ina. Nidang a Korea gam pen South Korea, amau ci na le South Korea, South Korea. India te i cing leuleu ding a siam uh. Tua ka kem neihna uah India te khat in ah kem na cing e, Mangpau hong pau e. Ka nuih za luai ciang khangnote kiang ka cing le thang amah. What are you coming here for? Ci e maw na. Are you here? Ci e maw. So, bang a le ka gen. I'm talking about Mister Sunshine maw. Korean movie, Mister Sunshine. Kala boss bang na nei uh le maw. Na nasepnate uh kalate bang hi le hih khial leu cin. Ci deuh maw. Are you here? Ci deuh. Ina, i thugen tawh kisai keng maisak vo. Lampam sik khial khai ngei. No tu le singlam teng khai un. Tua Korean movie en in tua pen South Korea te pen Japan ten a lakcil, a zawhcil hi inah. Tua Japan-te a huh kha, tua hun lai Japan-te a huh kha Korea-te pen tun South Korea-te in simmawh mahmah ta hi. Inn mun nangawn piak loh ding hi ci-a sandah piah liang uh ahi ve. Tua tawh kisai a zatlan ci ding maw? A zoh se a movie hong bawl uh e maw? Tua hong bawl unah tua ka zi tawh en e. Ken ka et sai ciang ka zi en sai. Ka zi inah a mentapa a si hia, a si hia hong ci ni lo e. A mentapa bang a ci, a cil teng gen thei lo ahih cianga a mentapa bang ci ci, ngak phot, a tawp dong ngak, a tawp dong ngak ci. A laitan khawng tun ciang a mentapa tawh a menta minu bang hong ci a kiteng kha uh hia ci leuleu te. Ngak phot. A tawpna a mentapa si ahih cianga ka zin bang hang hih bang khawng ensakna, mailam hang ensak nawn kawh hong ci. Ka zin pen a tawpna hoih lote en nuam lo e. Ai ang ken ka gen noppi pen zatlan movie khawng zong en leng maw, a tawpna a hoih ding cih thei leng maw, hih lai a gen thei kei leu zong maw, phamawh lo, tawh a tawp kuan ciang. Hia nupa kitawngtawngte zong en leng, a cil a kitawngtawngte zong a tawpna a innkuan hong nuam thei leng i zatlan et pen nuam tuam hi vio. Tua kei leh gim taka bang ci tam kici na, a tawpna thei leng va forward samsam maw. A tawpna va en in tua va en kik leng nuam taka bang va ngai zanga tua a tawpna hong hoih ding. Man maw te? A man hia? Tawntung mitsuan ten maw? Tawntung mitsuan ten maw? Hih lai-a ka gen thei zong inah tawntung a nuamsa ding. Hih lai-a ka hauhna zong tawntung a ka keng ding hi kei, phamawh kei ci-a amau kisak theihpih lo inah lei hoih suak uh ahi ve. Lei hoih na hih nop leh tawntung na mitsuan kul hi. Tawntung mitsuan lecin lei hoih hi ding cinah tawntung a dingin gah pha ding hi hang. Gah suang ding. Lamkai teng paito henla, la hong sakpih nop uh leh hong sakpih unah tua zawh ciang khomun ne ni inah i zawh nadingin a khat hong gen ning inah. 1921 kum inah David le Svea Flood kicite nupa le Ericsson te nupa pen Sweden gam paninah Africa missionary ding a hong pai. Sweden gam pen a thei lote a dinginah ka theihkhelh kei leh tua nidang inah ka neu lai unah nu le paten ngaihna sak mahmah uh ABBA te khua hi ei maw? ABBA te na thei lai uh hia? Mamma Mia cihte pawl maw? Señorita, tell me what's wrong cihte pawl i laknate inah ABBA te khuate hi Sweden pen. Tua teng pana missionary dinginah David le Svea Flood te nupa le Ericsson te nupa Pasian sapna za inah hong kuan uh ahi ve. 1921 i hi Eldora gama Africa va pai unah tua hong kuan uh tak cianga Africa gama pai tak ciang uh a tua khua khat a va pai unah Pasian thu a va tangko dek uh leh tua khua a hausa pan na deih lo inah kikuauh no hi taka lungdamna thu hong gen thei lo ding, ko Pasian thu deih lo cin thal tawh na ngim uh e. Thah sawm uh ahih cianga amau zong pen lau unah paikhia to in ci cianga tua a khua pana mel khat a gamla paito unah buk lam uh ahi ve. Buk lam unah tua a buk lamna uh a om un Pasian thu hilh ding va kumsuk le uh lah lawmten na thah sawm ahih ciah kumsuk thei lo. Kuamah Pasian thu hilh thei lo. Topa Pasian thu ka hilh ding pia ve, hih tan gam ka pai puang uh cia thu ngenngen, thu ngenngen. A tawptawpna naupang khat pen kal nih hala khat vei hong pai thei ahi ve, mivom bilbel naupang khat. Kal nih hala pai thei inah tua naupang zong pen bang hih dinga pai hiam cihleh aktui zuak dinga pai. Amau buan inn bawltawm inah missionary dinga pai in naupang khat bekbek tawh kal nih hala khat vei bekbek kimu thei inah a khua a paisuk dek uh ciang kithah sawm ahih ciah pai thei lo, deih lo ahih ciangah kal nih hala tua aktui zuakpa pai inah Pasian thu na genpih zel un amah zong pen ngai ngiungeu in a ngaih khit ciangah aktui zuak a zuak nop mana a ngai va kinei ahi ve. A Pasian thu gen ngai va kinei. Tua bang kim lai pen Ericsson te nupa pen hong cina inah hong dam lo uh ahih man, malaria nei kha uh ahih man a ciah kik uh kul. Africa Mission Center a ciah kik uh. A ciah kik khit uh ciang Svea le David, sorry, bang ai ta a min kong mangngilh pak a, dena kong gen. A min na na thei lai uh hia? Ta khawng i nei le na. Ta khawng i nei le na kimangngilh thei ta inah hong maisak unla. David hi. David le Svea Flood ten zong pen tua banga Pasian thu la va gen thei lo. Naupang khat kiangah kal nih hal bekbek ah a gen theih laitak uh pen a zi hong gai ahi ve. A lawmte gel uh lah malaria nei a ciah kik ta. A zi hong gai in, tua bangpi mah tua takah a mission center mah, a mission a nasepna mun mah om in a zi in nau hong nei. A haksat ding dan maw, Pasian thu la va hilh thei lo. Buan lakah om. Nau pai ta lailai. Nau hong nei in, nau tanu hoih mahmah khat, Aggie kici khat hong piang. Tua a tanu hoih mahmah hong piang khit ciang ni 6 ni cianga a nu si. Svea Flood pen hong si ahi ve. Hong si cianga David Flood pen khasia lua mahmah. Pasian tungah khasia. Missionary dinga nungsapna tawh kikuan a, kha mangthang la hong pia lo, ka zi la lailai, hiah tano naungek khat bek tawh kei nungnut ciat ci-in ah khasia lua mahmah in ah David Flood pen ciah vengveng in Africa Mission Center ah Erickson a lawmte uh nupa kiangah hih naungek no na tangvo ci-in ah a naungek pen amah Sweden a ciah kik. Erickson te nupa zong tua khua pen ah Pasian thu hilh dingah va pai teitei un ah va si uh. Africa ten that ahi ve Erickson te nupa zong. Tua Erickson te nupa in a sih ma uh a tua H pen, H Flood pen, a tanu neuno pen America missionary te kiang pia man uh. Dena David Flood pen bel Sweden a ciah kik. A thu kiza kha nawn lo. A tanu pen hong khang toto, hong khang toto in ah America ah Lai Siangtho hong sin in, America a kemten khangtosak, America Lai Siangtho hong sin in ah, America a Lai Siangtho sinna ah lawmngaih hong nei in, hong kiteng un ah, tua lawmngaihpa tawh innkuan hong lam un, Khristian hoihtak hong hi un ah, a kiten uh kum 25 a phak cianga Lai Siangtho sangsia semkhawm un, a kiten uh kum 25 phak ciang a Lai Siangtho sangsia sepnate un ah sabbatical ci-in ah kum khat sung tawntung khasum piak a off day pia uh maw. Pawlpi mite na siate uh maw, nak zat mahmah uh cin. Kum 5 hal bek a, a tawm pen kha 6 pan kha 3 bek khasum piak a off na piak kei uh leh kangtum ding uh hi ve. Hong thaksuah ding na deih uh leh sabbatical piak zel kul hi ve siate zong. Pasian in zong lei pen kum 6 bek na khosak in ah kum 7 na tawlngasak zel e. Siate innkuan khong nuamtak kithuah theih nading sabbatical na piak zel ding hong deihsak ing ei aw. Hih Svea Flood te nupa zong pen, hi lo. Hih a tanu Aggie te nupa zong pen a Lai Siangtho sangsia sepnate un ah, no na kiteng uh kum 25 hi ta ciang kum khat sung na ut nana uh a zin aw ko khasum hong pia nung ei cin. Amau zong bang hih ding ci-a hong ngaihsutsut uh cianga a pa nungta lai ahih lam tua America a nu le paten genkhia uh. Aman tua ma dong, a pasal neih zawh kum 25 ma dong pen America a nu le pa pen a nu takpi lo ahih lam thei lo. Tua a gen uh ciang thei pan. Ei mite tawh kikhia mahmah e maw. Ei mite bel kuamah sawl zong hi lopi. Min tagah khat kem leh na nu takpi lo lam na thei hia khang ci. A kisam lo lo khong kikam tam e. Hihte in bel a pasal neih zawh kum 25 khit ciang a pa takpi le nu takpi ahih loh lam thei pan. Ahi hang amah a kem nu le paten na pa taktak pen Sweden a dam lai kha ding hi, kum 80 kim hi ta ding hi, va pai un. A nupa uh a va pai uh. A va pai uh leh a pa na dam lai, zi le ta zong na nei kik khin ta. Ahi hang a pan inn sungah thukhun khat na na nei. Hih inn sung peuhmah Pasian min lo lo ding ci. Ka zi hong thahsak Pasian. Khamangthang khat zong pia lo Pasian. Pasian deih nawn lo. Pasian tung khasia hi ve. No zong pawlkhat na genkhiat loh uh hang na thunget nawn loh zia pan uh a Pasian tung khasia na hih lam uh ken hong thei. Pasian tung khasia, Pasian min zong lo nuam nawn lo. Tua cih tak ciang a tanu a pa khephung a khuk din, pa khasia kei ve. Pasian in kei hong kem bek hi lo a, ka nu sihna zong mawk na sak lo. Tua naupang no, mivom naupang no bilbel aktui hong zuak na cih pen piangthak in ah, ka nu le nang thugenna hanga aman ngaihsun kikkik in piangthak in, aman a khuabup piangthaksak in ah, a hausapa zong piangthak in, a khuabup Eldora bup piangthak bek hi lo in ah, Khristian hong suak bek hi lo in ah, aman tun African Bible Society president sem hi ci. A cih leh a pa pen khitui tak, khitui takin kum 40 khit ciang a masa a khatvei nadinga tua munah khuk din suk in ah, Pasian aw, hong maisak in, na tung ka khasiat khang, nang muhtan ka muh loh man hi Topa ci-in ah khuk din in Topa hong zuan kik in ah, Pasian kiangah nuntakna hong pia kik hi. En Pasian muhtan i muh loh man maw, tawntung i mitsuan loh man i khasiat loh ding pi a kikhasia zel hi viau. Pasian muhtan mu leng, tawntung mitsuan leng, tun haksatna i tuak zong a kizo ding hi ei. Lawhcinna zong i khut a kitawi dingin a lawhcinna in ei ung nei lo ding ei. Tuate ve lei hoih i cihte vantung dong a gah suang dingte. Hehpihna tawh lam a kaite in langsakpih ding uh a, tua khit ciang khomun nei in a ki-apna khat nei in a thu ngetsak nuam ka hih man maw. Topa, leitung bek mitsuan lo kha ing, tawntung mitsuan in ah nungta nuam ing a ci nuam den ki-apna khat nei lua bang e maw, i vekin i ding den maw. Manpha si tawntung manpha si tun kei a ding manpha. Tua si hang bek ka kha tawldam, dahna teng bek sak hi. Om lamdang hi tua sisan luang, Topa bangmah phulkhia. Bang nung dong a la hi sa hi a, a pha bel sisan. Amen. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ni, zuau lo Pasian in ci. Note mawhna khialhna hi, ka ta sisan ka phuak. Oh, lamdang hi tua sisan luang, Topa bangmah phulkhia. I sut zom ma-in ah, leitungah pastor kei hong huzap penpen Tim Keller kici pa hi in ah. Doctor Tim Keller pen tu kum in ah cancer natna tawh si ahi ve. Pawlpi a pat cil in ah mi li tawh pan hi, New York ah. A sih ding kuan ciang a 10,000 a sim pawlpi mi nei ta. Zong lawhcing mahmah, laibu zong million 2 val zuak khia khin hi. Zong hau mahmah ta. Ahi zong a, a sih ma email a khakkhiat tawpna pen ah a lawmpa Doctor John Piper kici Pasian thugen siam minthang mah khat kiangah, bangbang ahi zongin ah, Luka a lian 10, a neu 20, nungzuite in dawi khawng hawlkhia khin hong pai uh ciang Topa tungah lungdamna uh a puak leh Topa in, tuate hangin lungdam kei unla, vantungah na min uh kigelh ahih man lungdam un, a cih pen. A lawmpa John Piper kiangah, Topa in pawlpi lawhcing hong pia, leitungah zong laibu tampi hong zuaksak, ahi zongin a bangbang ahi zongin vantungah ka min a kigelh mah ka lungdam pen, ci. Tua bang mitsuan leng maw, leitung kizozo hi ei, pawlpi mite. Tawntung mitsuan leng leitung kizozo hi. Khomun den ciang hong ap ding ka hi a, ei theology ah tuucingpa in ah, siampite in ah, khomun le lenggahzute a ap ciangin, Jesu taksa le sisan takpi suak ahi loh zenzen hang, a phawkna in i hih ahi hang, a tuam in ah Kha Siangtho in hih khomun le lenggazu ompihna nei hi cih pen i theology hi. Tua ahih manin Korin laikhak a sawltak Paul in hih khomun le Topa lenggazu a zahtak lo a a nete sihlawh liang uh hi ci. Tua ahih manin hehpihna tawh zahtakna bek tawh a ne dingte bekin na ne unla, mawh neite in ne kei un a ci hi lo ka hi. Ahi zongin ah mawhna pulak loh nei in na ne kei un ci-in ah hong ngen nuam hi. Mimawh vek hi hang, kei a thugenpa pan na vek un ah. Ahi zongin den ciang i nek ma-in, Topa aw, ka mawhna hong pulak ing ei. A thakin ah nang sungah tak kei hong cisak in. Na sisan ka mawh mai nading hong luang, lungdam ci-in ah ne dingin ah tha hong pia nuam ing ei aw. Amen. Tua bangin nitak Paikan pawi an a nek laitak un Jesu in an lum la a, balnenin a nungzuite kiangah, la unla ne un, no a dingin a kipiakhia ka taksa hi ci. A sawtpial zongin hong telsiam unla, a kammal bulpi limtak na ngaihsut uh leh, mawhna masa pen leitungah hong lutna dingin ah Lai Siangtho na sim uh leh, Eva in theigah, singgah la a, ne hi, la in ne hi ci, mawhna masa zong. Leitung mawhna khempeuh a damna etsakna zong maw, Topa Jesu in ah, la unla ne un cih kammal na zang tektek. Eden huan a mawhna pen a damsak ding pa hi ing a ci ei ve Topa Jesu in ah. Khomun a piakin, nang mawhna zong Topa'n hong damsak thei hi, hong zosak thei hi. Hih a bawm in ah om ahih manin ah, kong ap khit ciang, hehpihna tawh a vekin ah hong ap khawm dingin ah, i nek ciangin ah, ne ni ka cih ciang, a khomun la na ne unla, a kitonin a lenggazu la dawn khawm ni mate. Tua khit ciangin Topa Jesu in ah hai la a, a nungzuite kiangah, la unla, dawn un, mi tampite mawhmaina dingin Pasian a kiciamna ka sisan hi ci. Pasian in ah hong maisak ning, nuntakna thak hong pia ning, hong kamciam ing, kei kiang hong zon leh ci a sisan tawh hong kiciam hi. Tua i phawkna ne ding hi hang ei aw. Topa nang kiang kong zuan kik hi ci-in ah, thu kong et khit ciang thu ngen khawm ding hang a, hih khomunte na tawi khit uh ciang thu ngen pan ding. Tua ciangin a ki-apna khat nei khawm in ah, zahtakna tawh ne ding hi hang. Hih khomunte apna nei ding. Vanglian Pasian aw, nang ko phawk ding na ut zenzen lungdam kong ko uh hi. Kong phawk mah uh hi Jesu aw. Tun zong kong phawkna un ah, nang phawkna in ko a ding kipiakhia na sisan le na taksa phawkna in na khomun le na lenggahzu ka dawn ding laitak un thupha hong piaksak inla, Emau lampi a khomun na piak ciangin mit kihonna mah bangin ko a ding zong khalam mit kihonna hong hisak inla, mawhna zawhna hong hisak inla, nang tawh kinaih semna hong hisak in. Amen. Thupha hong piaksak in, leitungah gualzawhna hong hisak in Topa. Amen. Vantung tawntung mitsuanna hong hisak in. Amen. Topa Jesu minin kong ngen in kong thum uh hi. Amen. Upaten hong hawm ding a, khangnoten la hong sak tohsak ding uh hi maw? Mawhna ka bawl tampi ka thei, mai zo diam tua zapi. Ahi hang manpha sin sawpi, mawhnate puakhia hi. O nang in tua sisan luang Ki-apna nei ding hang a, tua khit ciangin ah a nek la ne in a dawn la dawn ni maw. Ki-apna i vekin nei khawm ni. I vekin i Topa tungah lungdam ko kawmin i khawm hunte nei in lenggah zuhte dawn ni. A kitonin dawn khawm ni. Kei ka thugen a man nai lo ka hi a, na thom minute khat na ding pak lai un la. Kong gen nop, kong deihsak khat om lai ahih manin ah, nitak ciang hun zang ding hang a, i kithuahtawpna zong hi kha thei ding ahih manin ah, i kimuh kik ma dong ci ni maw. Inah Topan pha sak leh lah kimu kik pahpah ni inah, ni khat England gamah pasal mihau khat i ta khat cancer nei in si ding a kitheih ciang, a lungleng lua ahih man England gamah mizawngte omna lampi nawl a giah nading nei lote kiang va pai zel inah va kithuahpih zel, kitha khong va tawi la khong va sakpih zel in. Tua bang ahih ciang tua nek ding nei lo a lam nawl a omte khat nidang a limsuaih siam hi inah, a ginat loh man a lampi pamah inn zong a nei zo nawn lo khat inah, Sia aw, nang hong vakvak na hih ciang na mansuaih nuam ing. Mansuaih nading a van le a na ding hong leisak in ci inah, tua mihaupa tapan zong leisak inah, tua siapa mihaupa tapa pen a mansuaihsak pia, a man pen hoih la lo dan ahi ve. Ahi hang hih mizawngpan a hih theih tawpa hong hihsak cin tua a tapa pen, tua mihaupa tapa pen lungdam mahmah. Inn ciah a sawt lo ciangin tua mihaupa tapa tua mizawngte kiang, mi gentheite kiang pai nawn lo inah, hih a tua limsuaipa, homeless, inn nei lo pan zong lunghimawh in bang dan hi ding a le ci inah, ni khat a inn uh va zong khia in a va pai leh tua mihaupa tapa pen na si ta, a mihaupa zong na si ta. Tua ni-a a inn sung uh a vante zuakna auction kici na om inah, a sabuai deihten sabuai lei thei ding, a bizu deihten bizu lei thei ding ci inah a vante uh kizuak. Ahi zong inah a vante uh a zuak laitak unah vante zuak ding zia tua mihaupa inah a deihna pen gelh suk e maw. A will kici in a Mangpau inah ka sih khit ciang hih bangin vante na zuak un ci. Tua a nambat khatna pen ah na zuak masak penpen ding unah ka tapa lim, ka tapan a deih mahmah ka tapa lim kisuai pen na zuak masa pen un ci inah. Tua hi ciang a van zuak pan zong zuak masak pen dingin hih lim kuan deih, hih lim a deih penpen, hih lim a deih penpen in la un. A deihna om uh hiam, a deihna om uh hiam, la un. A la om lo, tua a lim suaipa mizawng pan va tuak kha inah a ip a sawk le dollar pek nih bekbek nei. Sumbel hau kei ing in ahi hang ken deih ing, dollar pek nih tawh hong lei ning ci. Tua zuak pan zong sold, dollar pek nih tawh lei o ci in a pia. In aman zong a lim pen amah suaih pen ahi ciangah it mahmah inah, a lim pen siam lo ahi ciang hi bimbiam e, hoih het lo. In ahi hang it mahmah tawh la in a ciahpih dek leh a van zuak pan na khawl, na khawl, na ciah nai kei o. Hiah a nambat nihna pen ah bang kigelh hiam cih leh, a khatna ah lim pen, ka tapa lim pen na zuak masa unla, nihna tua lim a deih a om leh tua lim lei penpen in a dang teng zong na tang hen ci. Ka van khempeuh zong na tang hen ci. Pa Pasian in a mel hoih het loin a singlamteh tungah sikai ni nei a tapa hong pia hi. Leitung in bel ip lah lo ahi ve tua singlamteh puak ding. Ahi zongin ah ken la ning ei na cih leh a tapa neite in Pasian hauhna a dang teng zong kitang ding hi. Hih leitungah i tang pah kei zongin vantungah tang ding hi hang. Tua ahih man kei zong tuni panin a tawntung mitsuan nuam ing. Haksa ka tuakin nuam ka nopsakna ka tuak zongin a cihna mu leh Khut hong lik unla thu hong ngetsak ning in la sa to ni maw. Lungdam ei, hehpihna tawh no zong na ki-ap un maw. A mai-ah kong sap a, na lu kong lawng loh hang Pasian in hong lawng thei hi. I vekin ah thungetna khat nei khawm ni in ah la sa to ni mate. Thunget khawm ni, pan ni, ki-ap ni. Vanglian Topa Pasian aw, tuni in ah keimah mah zong Topa, hehpihna in ah, na hehpihna tawh tawntung hong mitsuan phasak kik in ci-in ah kong ki-ap pah hi Topa. Aw, hih lai-ah kikhawm a khut lik khempeuh zong vantung mitsuansak inla, tawntung mitsuansak in. Nang bek mah hong en in ah, a nopsakna uh zong, a dahna uh zong a pua zo ding thupha hong piasak in. Sikai ni, hiai singlamteh kikaina Topa Jesu, len in ko zong ko singlamteh teng pua in ah Topa aw, ka om ciang un nangmah in aw Topa Pasian aw, a gam le a dikna zong masa un, a dang khempeuh hong piak tuah ding a ci a, a dang khempeuh zong hong piak tuah ding na hih man lungdam kong ko uh hi. Ka singlamteh teng hong pua zosak in, nang hong puakpih in Topa aw, na hehpihna kong thum uh hi Topa aw. Khut hong lik khempeuh thupha hong piaksak in Topa aw. A singlamteh uh na pua zosak in Topa aw. Hong mangngilhsak kei in Topa aw. Na sisan malkhat kicing napi, sin nei lo a vekpi nong guan. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicing napi, tatsa lo kei nong hopih hi. Ka zopna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw khum-in ka nunna tha hong dim kik zel. Sin nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei lo, piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong theisak hi. Itna lianpen hong pia Kumpi Tong Jesu, sin nei lo in kong pia. Khat vei nong lawn, khat vei nong lawnna kicing napi, ka mai-ah nong ompih. Jesu aw. Ko a dingin singlamteh nong thuaksak man lungdam kong ko hi. Amen. Nang ka singlamteh puak uh, puak zawh nading hatna hong pia na hih man zong lungdam kong ko uh hi. Amen. Lawhcinna singlamteh ahi zongin, lawhsapna singlamteh ahi zongin, nangmah min tawh hong pua zosak in. Topa, hih leitung haksat luatna tawh, ahih kei leh iplah luatna tawh khat veivei tawntung mitsuan loin ka buai lawh kha zel uh hong maisak inla, a thakin tawntung hong mitsuansak kik in ci-in kong thum uh hi. Amen. Tawntungah a kimang ding thute bekah hong buaisak in ci-in ah kong thum uh hi. Amen. Ka muhna uh hong tawisak lua sam kei inla Topa aw, saupi mu in vantung dong a mu dingin hong siam pha in ci-in ah kong thum uh hi. Khuatung lika na kiang hong ki-ap khempeuh hong zahtaksak inla, hong thupi simsak in. Nang kiang pan hong pai huhna hong piaksak in, vangliatna hong piaksak in. Amen. Topa Jesu minin lungdam ko kawmin kong ngenin kong thum uh hi. Amen. Lungdam ei. Thupha kua bang hong zu ding hi, hong zu suk hen a tampi. Zualzual ding hi tampi, tua lungdam sung mun teng.